Ia ja·pang kattako done, anga da·ororo ong·enggipa chasongo manderangni neng·nikanirango pangchakenba, indakgipa neng·nikani jatchio Isolni kam ka·ani ba maiba miksongani donga ine duk neng·nikanirangko man·enggipa manderangna Isolni ka·saaniko on·atpana namnika. Neng·nikaniara mandeni jatchio ba janggi tanganio ripeng gita ba mandeni rang·sitgipa balwa gita ong·a. A·gilsako janggi tangengmitingo mande ango duk neng·nikani dongja ine darangba agana amjawa. Sakanti sakprakprakkon mingsasik neng·nikanide dongaia. Sigimin mande ba sigimin gisikna agre sakantian uko changtota. Neng·nikanirang baksa janggi tanganian ba neng·nikanian mandeko basakoba chubatata ba chubata gadangona ra·doa ba basakobara mandeni janggiko gimata. Mandeko ong·siata. Janggi tanganio ra·bianikoba on·a aro bang·bata somoion chu·sokaniko on·bata. Neng·nikanirangko man·on mandeara gisiko sakgipinrangni dakchakaniko ba ka·dimeataniko namnika ba am·a aro dal·batsrange mandeni neng·nikanian Isolni sepangona songreani ramaba ong·a. Maina mandeara bang·bata somoion kusi ong·ani, katchaani aro pilak an·tangni neng·nikaniko man·genchimode Isolko guala, indiba neng·nikanirangko man·osa Isolko gisik ra·a aro am·a. Mandeni neng·nikaniko bakgni dake sualna man·a. Be·enni aro gisikni neng·nikanirang. An·ching skanggipa bakko niatchengna. Ian skanggipa bak, jean gisikni neng·nikani. Gisikni neng·nikani ba saknaani aro bilgrianian a·gilsako namjabatgipa sabisi ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Be·enni saaniko ba neng·nikaniko sana bananiko dake an·sengatpilna man·aba donga. Indiba gisikni saanirangko namapilna amja. Gisikni sabisirang aro dingtang dingtang rokomni ong·na man·a. Jekai nokdangni, songsarni, mondolini, maharini, ripengskani aro ma·apani, dedrangni, office-ni aro an·tangni neng·nikanirangni aro an·tangni neng·nikanirangni gimin gisikni saknaani baksa neng·nikani mandeko bilgribatata. An·ching gnigipa point-ko niskana. Be·enni neng·nikani. Je manderangan be·enni bako sabisi gnang aro je manderang mandeo donge atchina nanggipa be·enni bakrang chu·gimik ong·e atchijachim. Jekai mikron kana, ja·kora, ku·ma, uandake gipin be·enni bak bilgrianirang, ua indakgipa manderangsa be·enni neng·nikanikode ma·sibata ba ma·sibatgen. Aro be·enni neng·nikanian gisikonaba pangchakea. Aro be·en gisik mingginikon saknaata. Maina uamang sakgipin panggipa manderang gita janggi tangpana sikgenchimoba be·enni pangchakaniko man·e uamang iako dakna gita